Ондак тукомвож пушеҥгым дворян ешыш пурышо-влак ыштеныт. Кызыт тиде ятыр еҥын хоббиже. Эфирыштына тукым пушеҥгым ыштыше-влак нерген палдарен нале. Теве мутлан Анатолий Николаев шымлымаш пашам тӱҥалын веле. Рашрак ойлаш гын, ачажын тӱҥалме пашажым шуя. Информацийым погаш лӱмын ялышке, шочмо кундемышке кая. Кугурак иготан-влак дене вашлиеш. Яллаште гын тидын шотышто куштылгырак, тукым кыл эше пеҥгыде. А теве олаште тора родо-влак нерген шагалрак да шагалрак палат. Иктышт тидым палаш кӱлешлан огыт шотло, весышт кушеч тӱҥалаш огыт пале. Тыгай суапле пашам ышташ шонышо-влаклан специалист-влак полшен кертыт. Анцен, может быть, отец-авят стендалаш кӱлеш кӱбля. Ненатяжте вештон, тютяжте папашта, бече весь влежет, родня вляк махань бецер налнат. То есть махань эшеште кодан, тедым материалом погашлиешь. Поклажа, поклажа и периодически печать, штингердеш кюгичен мам сиреме. Фотографии вляште, сведения вля ула. Кугезе влаком кузе качалаш, тидам кажнаже шкаланже шкерашемда. Тюнже родо кылым ончыктышо мут влаком палаш. Шешке, онява, онюкува, изака, кугака, тулар-тулаче. Тиде тыглай огыл, а родо кыл системым ончыктышо мут влак улыт. Тукомвож пушеҥгым кугезе гыч тӱҥалын тачысе тукым марте альыже мӧҥгешлат ышташ лиеш. Тыгак изака, тукым шольо да тукым шӱжар могырымат тарваташ лиеш. Родо тукымым ик системыш чумырымо годым иктым палаш кӱлеш. Тӱҥалме паша ятыр ийла дене шуйнен кертеш. Эн ончыч материалым ойлыма гыч погаш тӱҥалман, вара архивыш куснаш лиеш. Тавачыгечеш, келесеш, келеш, госархив республик, кого материал жула. Каждый солан, каждый семьян, и халашты шелешевля ичен, и солашты шелешевля ичен. Революцияхте хрисян лялнут, бара колхозникла. И вот анчин лектеш леш, игет сишке, запись лешт, кодым аналтат рушла, исповедные ведомости, метрические книги. Теве тыште, Кугыжаныш архивын хранилищыштыже шергакан материал аралалтеш, метрический книга. Кӧ кунам шочын, ешым поген да илыш дене чеверласен, тидым чыла книгаште возымо. Тыгак черкыш исповедиш коштшо еш-влак нергенат возен кодымо. Кажне книгаже моткоч неле. Тыгай документым икмыняр еҥ гына пуэн кертеш. Документ-влак тошто улыт, сандене нуным моткоч чаткан кучылташ кӱлеш. Тыште тӱжем кандаш шӱдымшы ийла тӱҥалтше годсо книга-влак улыт, но нине тошто книга-влак сайын аралалтыныт. Возен кодымо кызытат раш коеш. Тиде пеш поян да шергакан увер. Кугезыда-влак кушто шочыныт, могай черкыш коштыныт, тыгай данный деч посна кӱлеш сведенийым муаш неле. Кугыжаныш архивын лудмо залыштыже еҥ эр Реуло. Владимир Бобиков шке тукым вожшым ынде кокым шийышымла. Тиде паша хоббишкыжат савырнен. Тукым вожым шымлымо годым нелылык теве кушто лектеш. Мари автономный область колымшо илашты шталтын, а тидын деч ончыч тудын кумдыкшо Озаҥ, Вятка да Угарман губернийлаш пурен. Сандене чыла тошто книга нине кундемласа архивышта аралалтеш. Тыште революций деч ончычсо информацийым гына верешташ лиеш. Сандене данный влакым кычалын, южгунам пошкудо регионлашкат лекташ логалеш. Шке тукым вожым шымлымаште кеч-могай информацийым кучылташ лиеш. Южгунам верештыме кажне мутшо моткоч шергакан. Материал, конечно, неле погаш, тӧрок муаш ак лий. Тиште палшен гын, ти темден учительвля. Консультациям пуен гын, тамдашывля, кӱвля вузышты работает. Махань опыт штула. Вот шке мен опыт тоже изиш улке. Шке семья гишен кацеряклан да анчин лектымде. Конечно, интересно, маняр и лент, мам работает, кацеряк лент. Вот и лет и документы аж такое. Шке ешен истории жам кажна жара ленкертеш. Кызыт тидам фотографии полшумы дейна шташ лиеш. Туком вож дейна палдарыша фото влаком фотокнигашка чумырат. Фотосалон лаште тюрла форматан книгам ужалат. Ик кугу книгашке и канаште кеч маняр фотографиям поген пуат. Фотокнига тыглай книгам ушештара. Тушко чыла фотографии моторын вераҥдат. Тыге фотографий-влак огыт йом, огыт туржалт, огыт кушкедалт. Шке тукым вожын историйжым арален кодынеда. Тугеже жапым ида шуйкале, темлат специалист-влак. Кугурак иготан-влак эше илат да эртышым шарнат. Вет шукыш годым лач нуно гына тора родын эрген кӱлешан уверым палат.
Еш архивым фотографий, документ, моло реликви дене пойдарымаш, тиде шке тукым вожын историйжым арален кодымаште пеҥгыде ошкыл.